Arui hili seihā sāmikahaiya rao mayarnao. Ali rāsamphangakha i ning haksang jite. Ala lam khuirang jimo. Chieina athang hili phazāda leilakha, awui ngalā makhui, iwui ngalā makhuiwui khikhali, inili tarākha chai jine. Chieina ina hāng jine. Makhananglu, ojā. Nawui aming hi nali paklākda lei. Aming hi Chuimeishon kaji maningla, Chuimeishon kajine. Chieina Chuimei kaji maning jite hi. Chieina nawui hi continuous tense ne nawui hi. Chieina shon, nali malāngpailāk ji. Nali akhana reikha na reikhuiluihai, reikhuiluihai ji. Chieina kahāngne, yang. Ta hi, sākazā chili vā chieina sākazāwui awon chi thāda, char shani hiya haipam jine. Ina awonwui maram chili teohao hāng chieina ili, nava na masakzāla miwui sākazā mangli zatrala, da ili hāng jine. Ina, athumwui sākazā chi khanuithot sākazāda lei hiliva Assam Rifle pam jihaida hiliya. Da third ada theola, ya. Lungguibingla shunu dei sālaga char shailaga da pam chieina Assam Rifle pamwui da phing da. Chieina chi rālui chiva yaron ngalābing chi tarā masālaga thāda kham chieina nisha pan lei da thākha. Da rāzanglaga aja hi khamlang iwui vang, kakānava kānhailaga hi khamlangna kaji matheila kānhai, kānhai kaji khani share. Rāzanglaga, ya, iwui ningli phaning sāhaina ngatei hāng ji. Thāda tharchā eina, town nao thāda pamsā hi. Ringphāna da rātheikhui. Chieina ili hi hānghaida lei. Ili mi ngasotnao akhana hāngphunga. Khamlang, i aja phuihop hi kha, lace kachung jang. Hiwui eina panphoklaga hiran pan kai tong jino. Ina vākazang kajida hospitality va mathānhaida chāmangsa, kalo, kalo kaji, hi tarākha haina. Kha shim alung chi tharchā eina chikhai chi kashut kharik haida, phuihop hi shut kazatli kachot sākhui da ji. Chieina, ina khu khavā, chai vāsar kahai hi, ina phuihop shut kahai hi, tarākha malei. Khamlangli rāzanglaga shim phangāli zanglaga phuihop phangā shi kashut hi. Naram mang jin. Chieina ina phaninglaga athang hili iwui shimchun hi sāra da iwui hili first grade chikhai shim hili zangyang chieina chikhai chi nganaipat eina da kaisa. Oh, atam akhali khamlangwui hachang akshat, akhai shang tek kaji hila mo. Tharhaoda hachang eina dala floor lila khanganaina aphei tek. So, then rāyangkhuilaga thāda ishi south alungli thāda, ina rā, ai, thāda apam kateiteili vāhailaga, ara vākatang shong vāhaiakha va, hiyākha thāda khangatei, ithumwui hipa hiva. Tharchā eina khalei hi, kala hi, won shimarbingla yanglaga, dong hi rāyanglaga, iwui ningli kachungkha ringphā, khamathān samphanga. Kha aja hi program hi, as ithumli mathāda matheida kharar hi, chā maringphāna. Ilila nathumna theikha, ithumnala nali theida chi shi ja. Thāda kateokha ringphāmeiki. Kaji ishiwui anniversary, Hill Academy wui anniversary wui choir bingla rā ja tung ja. Nimna ithumwui eina athumna ithumwui eina chuikhamei kha, athumpana nemkhamei sākhala rā. Mo akhali Tangkhul khuli vāyangakha VIP bing hina mangāli pam pam jila. Kha marakhali VIP bing hi kachuilila pam jila. Thāda VIP kha ma VIP la rā jibing ji. Ili kuipa pamda khalei lo hi jang. Da aja hi thāda, mi hi hiyākha kachipra da la mashitsangsāmana. Da ringphālāka, aja Nimshimphi, Ungshonla, Tonrengmung, ithum hili, ithumna, leishilāk eina thāda khangazan rao ithumlila ngazan khamatai, Tangkhul chi ate, jang. Naram church li sāda, naram church lila program sāngakha, ngazan khamataiya, morei kaphunga ikathālila. Hikathāda atam, khami hiwui vang da matuiser. Chieina ara iva chida mamatuiluna ara. Church li program zangda ina vāmatuilila, ngachān khamatai da mahānglumna. Ngachān hap kaji. Them hap kaji. Themna haila makhaning. Mathem thāthā jila maning. Kateokhava them. Morei phung khamatai jila mahānglumna. Morei phung hap. Mikumo kasāda morei teoteo phungser ji. Da morei phung hap. Ina aja hi ithum ngachān khamataibing kharā kaji maningla, ngachān hap kajibing ithumlila. Naramna leishilāk eina atang rākazang eina hospitality hi mathāda leite. Arui hi thanphunglaga atang chili phāzākhavai mazangranglei, chāzang mangkhuilaga ina ayar ngachirkhavai wui kachungkha chi. Yaronao khani rālaga ngachirkhavai thanzanglaga, i shong ngachirda lei chili, khunukhai ngareirorlaga thāda ningpam jite. Laga thāda, kupai lako cha. Laga kashi pamlaga, kashi pamlaga, kupai la. Khangachirli eina ningla, chākha ningsangda yangmi ji. Khipāna sheba chi maleishingaira lei jida ja. Chieina, iya, imang kada, kha inala, thāda, inala, ila nimshimpi eina hi ungshonnali thanzat hi ngalānao khani thanzat hi. Avā avāna shitsanglaina thanzat. Ilila in charge milaga, mathālaina thanlo jaoda ili than. Chieina, i eina tangdala, Tangkhulnao sāda, ngalānao thanphungla, anina ayarva, kuning chirkha, kuning ji ji. Ili thāda pāng sālaga pamlāk ji. Data machingsangna khipā. Da ningshilāk eina, nathumna ithumlila than, thāda ningshilāk eina, thāda, mathāsei eina ngarokhui khami vang ningshiya, ithumnala thāda, anili thanphungda lei chida, thanphungda lei, da ithum Tangkhulnaobing hi, chida phaningmi ngarokshi jiva. Ithum hi kali, kachili ngamung shaora khala je, ya, akha eina kachida, chākha khami mang ngahānthei chithāda, sāmida lei hi. Aja ngazin program hi, ishi hi, ishili nashina singkha chaohaolu, ishiva mazangluike, pāng zikao mara ishiva phāzākhuikahai chiliva. Chaoda, ya, ishina thāda mathang mathang singkhaora. Chieina aja Nimshimpili laa sāmikhavai, Nimshimpili laa kayākha sāngasakngai? Maga. Ina ali Hyderabad li thanphung, Hyderabad li thandali laa makuda shini sāngasak. Kathāla ana chotkahai malei. Yang, yaruina ringphāda leikahai nang, yaruina nganāngai leikahai nangda, thāda ana sāmikashapna. Ithum hili zatda khalei. Tonreimungliva ina tarā mahānglala, naramna theina, ava hiwui athei ni jimo. Athum nganuifui. Athum mashaipai, shaikha mathak jina. Mapairam thumo. Ithum hiva paikahai. Kathāla maputarang ji. Maramna chinghamli makharla, khayili kharkapam. Khayili kaphor thingthei hiya khamin shimei phungde. Yang, apai ithum ningsonaobing amai nganir nganhaira ve. Ithumna da khayili phorpamhaida jin. Da aja hi Tonreimungla naramna jao, then, ana, chakhat ithum ngasowa jina kha ina, ngasosa Imphal eina shongfa mathāda matheimana jina ana, i sound wui khikha kawui eina, shimshong chi, ina ngarāngi khaung sāsāhaora, laga ishiwui church wui khararnaobing khikhabing langsangkhavai khalei, da ana hānghao. Ala church kam reklāk jimo. Da, aja hi program hi thāda ungshung khangasak hi nathumna leishilāk eina, ithumli hokhami vang, ithumnala leishilāk eina rāngarumlaga aja hi mapung kaphā program sāda Tonreimungnala laa kachungkha sāranu. Kala Nimshimpinala nimsora eina laa tarākha sāranu. Arui a hi athang hi, kachangkhatta ini hi kharā hi kateokha problem leiki jina. Hi chongva hi Imphal shong hi kateokha khon zārhaoda. Hungkhavāli kateokha shake khutkida sāda kha a hi, awui jacket pa hi. Shipaiwui jacket sāhao. Chieina ina, thāda rāyangkha, Shangshakki CO ni. Shangshakki Assam Rifle CO ni. Chieina, Oh, chalo, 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 chalo. Thāda, kapanlila thāda rāshungna, thāda hi phākhavai khaleina, ana jacket hi pak kasang mangva. Ajiva, yurwui chān check sāhaoda lam ringphā thāda. Nashiwui program hi, athang ina hili rāyanglaga, chili matuiki bingnala chungkha matuimihaira, kathāpai mang eina chungkha matuimihaina. Chieina, chikathāva khangateiteiva mavāluimara, ajiva, aja nia hiva, naramwui, hiwui, school wui anniversary wui khamayonwui, school wui eina naoshinao kathāda shok, naoshinao kathāda ayarva kajiwui, khikhala mapanluimara. Chi athang eina closing ceremony kupaida flag la khangtā sākahaina. Ara ya chumlāk eina entertainment, ya. Chieina hiya subject la topic la lala manā serlaga ara hiya zathaoki. Chieina, khangachei ina program thāda vālaga, ina pak mahaophokmana. Kaja ithum hiya main maningthumo. Main hiya ithumva kasā mangvāmana. Okathuili akhashi rākapharā hili main masāla thihaoki da ithum. Ma. Ina program vākachida, program khavāli main eina kazat mangvārang. Alung alung angatakli. Yarui program singkalaga ara kuplaga zat phāzāhaora kajili, zat maminrang sāthu chi. Chili, ojāna kashika tamkhuimi sāhao. Ya zat maminrang. Kachikathāli zang. Chieina yarui chi pingaina da upai maleithuda kashika mathotmi sālu nang. Angtak, angtakli zang. Chieina, inava, thāda arui hi direct mahaophokmara, khangacheina ithumwui function hi thāda event hiliva, laa eina haophok. Chieina, kala local hiwui eina kashok, ithumwui arui Tangkhul khanuithotli, haokā mamanda Tangkhulna theimaman kahaiya, kala theitheilaga vāshunghaoki kaji. Khanuithotna Tangkhul hili laa sātheilāk kahai naramwui eina shok hi ringphā kajina. Chieina ali khayākshi sāda awui jurisdiction, chiva chi phāi wo. Ali kapsa we. Chieina, awui jurisdiction hi, awui apam sāhaoda, awui leihali rāzang sāhaoda, ali khayākshi sāda awui hi, awui vang laa khani, ana khare sāda laa sāsāhaora, chiwui thili mathang mathang tālaga ishi hi. Okay. Pung 11 lingthan thanra ithum. Chieina, preinaobing anao thānkaphungbing chila, thāda pam sāsālu. Arama kup chieina nathumwui ngalāngman chi mathang mathang. Chieina ara Mister Tonreimungna, ishong stage shong atam kakhuimi khavai hodalei, yaruina ngarok khuisāda akhashi pāng phei misālu.